Moin tosamen, ik bün weer de Harm. Vandaag speel ik weer LS17 op de Südhemmern op Platt. So, un jetzt, un vandaag, nu will ik hier mal utproberen mien Kuhnpresse. Ik hebb hier dat Kuhnpack köfft. Hebb ik jetzt ok al länger. Ik hebb, glööv ik, al 14 Daag. Un dat is jetzt dat eerste Gerät, wat ik hier utprobeer. Klingt ja ganz goot, dat Ding. Un dor bün ik jetzt ja mal gespannt hier. Ik hebb bloots dat Geföhl, dat de Maschien hier, dat de to lütt is. Aver nee, nee, de treckt dat woll. Oh. Oh. Un dat ik villicht de Dings dor laat. Ja, mal kieken, wat de nu seggt. Ah, doch, ja. Oh, he will em woll. Ja, dat geiht doch. Also, de geiht ok för Zugmaschinen mit niedriger PS, so, glööv ik. Glööv ik. Dat sünd de Ballen för dat Melkveeh to'n Streien. Mischfutter is dor nu in Arbeit. Wow. Ah, de Ballen sünd goot. Sünd moie Ballen. Köönt wi de mal von de Siet ankieken, de Kuhn hier. Ja. Also veel to sehn gifft dat jetzt ok nich, ne? Oh, ik kumm von de Bahn af, ik kumm von de Bahn af. Ja, de nimmt de Dotten dor aver so mit. De Ladewagen kriggt de nich in eens mit. He kriggt dat hier hen. Wow, wow. Oh, de wiet na de Siet weg. Ja, ik arbeid hier immer noch alleen. Mien Baas liggt immer noch op Bedde. De kummt gor nich mehr bi von siene Döscheree. De is woll richtig dehydreert oder so. Ik weet ok nich. Oh, ik krieg so veel Ballen bina, dor hebb ik ja Ewigkeiten genoog. Hier, de lett nix liggen. De knüppelt dor so dör. Sauber, sauber, sauber. De Ballen liggt moi binanner. Gefallt mi goot. Hier, de sluckt de so weg hier. Wachs. Hier. De Trecker, wenn de dröver fohrt, de kippt bold üm, aver de, wow. Ja, de gefallt mi, dor kannst mit arbeiden. De blifft. Dat is en Vörföhrgerät, de höört mi ja egentlich nich. Ah, dat en beten liggen laten. Ja. Moi Ding. Denn köönt wi den nächsten Deel nämlich opstapeln. Ja. Un aftransporteren mit den Hänger. En Ballenwagen heff ik ok noch nich. Doch, disse gröön. Ik heff doch, ik leeg, ik leeg, ik heff en Ballenwagen. Stimmt gor nich. Och, ui, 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 Entschuldigung. Ik sitt nu al siet 7 Uhr an Stüer, so langsam bün ik kaputt. So. Na kumm, fahr. 4000. Ene Balle. Ik glööv woll, dat ganz schöön veel, ne? Dat weer 't. Ja. Wacht mal, hool mal an hier. Z is Ballen ofladen. Goot. Ja. Modell, gifft nix anners. De blifft. So, achtern geiht dat ok. De ollen Röven dor, de mutt ok möglichst gau los worrn. Wo fohr ik hen? Ja. Hier bün ik richtig. So. So, jetzt mutt ik kieken. Also, ik bün mi sicher, dat ik hier en Hänger stahn heff. Heff ik seggt. Heff ik de denn tatsächlich? Garage. Garage. So. Nee, heff ik nich. Oder hier sehn. Doch! Dor. Heff ik. Goot. Denn mutt ik de bloots noch finnen. Ja, un wenn ji rutfinnen wüllt, wie dat wiedergeiht, denn kiekt jo doch den nächsten Deel an. Ik söök jetzt miene Hänger. Wi seht us denn bi't Ballenfohren weer. Bit denn. Winke.